Pomnik Ludwika Zamenhofa, autorstwa Jana Kucza, powstał w 1973 roku. Wykonany jest z brązu. Przedstawia około 1,5-metrowe popiersie mężczyzny. Popiersie ustawione na wysokim, ponad 2-metrowym betonowym cokole. Głowa mężczyzny gładka, łysa. Czoło wysokie, płaskie. Łuki brwiowe ostro wyprofilowane. Powieki na wpół przymknięte. Rysy nosa ostre, ciosane. Na nosie garb. Po jego obu stronach, przed oczami, małe kółka na kształt szkieł od binokli. Poniżej nosa, sumiaste wąsy skrywające usta. Kości policzkowe, ostro wyprofilowane. Policzki pokrywają bruzdy. Uszy duże. Górne części płatków odstające. Głowa przechodzi w ramiona. Lewe ramię ścięte. Na lewej piersi napis w języku Esperanto. Esperanto proximijas naciojn. Cokół to filar na planie kwadratu. Od połowy wysokości do ziemi pokryty jest kamiennymi płytami. Od czoła pomnika na najwyższej płycie tabliczka z napisem Ludwik Zamenhof 1859-1917. Skwer wokół pomnika porastają drzewa i krzewy. Na środku skweru fontanna. Ludwik Zamenhof urodził się w Białymstoku. Był twórcą międzynarodowego języka Esperanto.